Om Jnanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Nectar of Devotion, and we're up to chapter number 9, which is evidence regarding further devotional principles. สวัสดีครับวันนี้เราจะอ่านบทน้ำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละนะครับบทที่9นะครับเกี่ยวกับการพิจารณาเพิ่มเติมถึงหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ And we're on the section which is headed Reciting Notable Prayers. เราอยู่ในบทที่นะครับในบทที่การที่วิธีการนะครับในการสวดวิงวอนต่อพระองค์ So Srila Prabhupada writes, according to great learned scholars, the whole Bhagavad Gita contains many authorized prayers. เชลบุปาทรงได้เขียนไว้นะครับว่าตามที่พระวจกิตานะครับมีนักผู้มีความรู้วิชาการเนี่ยได้พูดถึงพระวจกิตาได้พูดถึงการวิงวอน Especially the 11th chapter, where Arjuna prays to the universal form of Krishna. โดยเฉพาะบทที่11นะครับที่อร์จุนาเนี่ยทรงได้เห็นรูปลักษณ์จักรวาลขององค์ Shri Krishna. Similarly, in the Gautamiya Tantra, all the verses are called prayers. เช่นเดียวกันนะครับในการสวดภาวนาในสโลกของโกตมียตันตระนะครับก็จะมีคล้ายๆกัน Again, in the Srimad Bhagavatam, there are hundreds of prayers to Krishna. ในชิมัดภากตมเนี่ยในการสวดภาวนาต่อคริชนาเนี่ยมี100 กว่าบทมนต์ A devotee should select some of these prayers for his recitation. เหล่าสาวกควรที่จะเลือกในการวิงวอนต่อคริชนาให้เป็นเฉพาะ In the Skanda Purana, the glories of these prayers are stated. ในสกันดปุรานานะครับก็ได้กล่าวนะครับการสรรเสริญต่อองค์พระควา And there it says that devotees whose tongues are always decorated with prayers to Lord Krishna are always given respect even by the great saintly persons and sages, and such devotees are actually worshipable by the demigods. ได้กล่าวไว้ว่าเหล่าสาวกลิ้นของพระองค์ลิ้นของสาวกเนี่ยทรงสวดภาวนาต่อองค์พระควานอยู่เสมอและให้ความเคารพโดยนักปราชญ์นักบุญผู้ยิ่งใหญ่ So the Bhagavad Gita has 18 chapters and there are 700 slokas in the whole Bhagavad Gita. ในพระวจกิตาเนี่ยมี17บทด้วยกันและทั้งหมดเนี่ยมี700สโลก So devotees, they often select some of these verses from the Bhagavad Gita and they will use them particularly in talking the message of Krishna consciousness. เราก็จะน
บทสำคัญของพระวจกีตาสโลกสำคัญของพระวจกีตาเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของคริชนา Prabhupada mentions about the 11th chapter where Arjuna offers prayers to Krishna's universal form. พระพุทธเนี่ยทรงเจาะจงในบทที่11เกี่ยวกับอร์จุนาเนี่ยทรงอยากจะเห็นรูปลักษณ์จักรวาลของคริชนา But there are many other verses which are spoken by Lord Krishna which devotees also like to repeat. และสโลกอื่นๆที่เหล่าสาวกเนี่ยอยากจะอ่านอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับคริชนาเช่นกัน In the second chapter, Lord Krishna gives many verses describing the difference between the body and the soul. ในบทที่2เนี่ยก็พูดถึงเรื่องเรื่องร่างกายเรื่องวัตถุของเราเนี่ยแต่ร่างกายแต่ละระดับ And in the 10th chapter, Lord Krishna speaks the Chatur Shloki of the Bhagavad Gita, the 4 verses which summarize the teaching of the Bhagavad Gita. และบทที่10เนี่ยพูดถึงความลับสุดยอดของศาสตร์แห่งพระวจกีตานะครับ And in the Srimad Bhagavatam, we have many prayers. ในชีมัดบวตัมเนี่ยทรงมีบทภาวนามากมายด้วยกัน In the first canto, chapter 8, we have the prayers by Queen Kunti. ในบทที่ในภาค1บทที่8เนี่ยก็จะมีพระแม่กุนตีเนี่ยทรงกล่าวต่อพระแม่คริชนา And then in the second canto, you have the prayers of Sukadeva Goswami. When he was asked to describe the creation, he first of all offered prayers. และภาค2นะครับสุกเดวโกสวามีจะพูดถึงการปรากฏการณ์ของระบบจักรวาล Then in the 10th canto, you have the prayers by the demigods to Lord Krishna in the womb of Devaki. และภาคที่10นะครับเราเทวดาเนี่ยก็จะพูดถึงการตั้งครรภ์ของเดวกิ And at the end of the 10th canto, towards the end, you have the prayers by the personified Vedas. และบทภาคที่10ของตอนท้ายของภาคที่10เนี่ยก็จะพูดถึงของคัมภีร์พระเวทนะครับ And when you go through Srimad Bhagavatam, there are many different prayers offered by different great devotees. ในชีมัดบาวตัมเนี่ยก็จะมีเหล่าสาวกมากมายที่ทรงภาวนาต่อคริชนาเช่นกัน In the 10th canto, you have the Gopi Gita, which is the song of the gopis when they're in separation from Krishna. ในภาคที่10เนี่ยก็มีเหล่าโกปีเนี่ยทรงภาวนาต่อคริชนาเช่นกัน The Gopi Gita is very beautiful poetry, very beautiful Sanskrit poetry, where the gopis sing about Lord Krishna. เหล่าโกปีเนี่ยจะร้องเพลงชื่อว่าโกปีกีตนะครับเป็นบทเพลงที่มีความไพเราะมาก So devotees, we take pleasure in reciting and singing these different verses. It's very pleasing, creates a very auspicious atmosphere. เราก็จะมารับฟังแล้วก็อ่านแล้วก็พยายามจะเข้าใจว่าเหล่าสาวกเนี่ยกำลังพูดถึงอะไรกันบ้าง Sometimes when we will go on Sankirtan, sometimes when we're doing Harinam Sankirtan, sometimes we'll also sing some of these songs. บางครั้งเนี่ยเราไปสังคีร์ตันนะครับหรือว่าเราไปสวดมหามนต์ที่อื่นๆเนี่ยเราก็จะเอาบทเพลงเนี่ยมากล่าวเช่นกัน We will sing Krishnaya Vasudevaya Devaki Nandanaya Cha Nanda Gopal Komaraya Govindaya Namo Namaha.
And then we'll sing another song. We'll sing Namo Pankaja Napaya, Namo Pankaja Malane, Namo Pankaja Netraya, Namaste Pankajanggraye. So this is two verses which are from the prayers of Queen Kunti when she's praying to Krishna. บทวิงวอนนี้เป็นบทที่พระแม่กุมพีเนี่ยทรงกล่าวต่อพระแม่องค์ศรีกฤษณา So devotees enjoy singing the glories of Krishna. เราสาวกเนี่ยทรงมีความสุขมีความเพลิดเพลินในการเปล่งภาวนา So we're encouraged to also regularly recite these prayers. และเราเนี่ยก็ควรที่จะสวดภาวนาบทเพลงต่อกฤษณาเช่นกัน Just like the Shikshastikam prayers, we will recite regularly the Shikshastikam prayers which were sung by Lord Chaitanya Mahaprabhu. เช่นการสวดภาวนาศิกษาสกรรมนะครับสวดภาวนาโดยองค์เจตญามหาประภู And in the morning when we do Mangal Arti, we will sing the Guru Vastikam and we will sing Guru Vandanam. We will sing these songs glorifying the spiritual teacher. ในช่วงเวลาเช้าตรู่นะมังลาตีเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสวดภาวนาวิงวอนนะครับต่ออาชตกรรมทั้งนะครับ And we will sing the song to Tulsi. When we do Tulsi Arti, we sing the Tulsi Arti song. และเราก็จะสวดภาวนาต่อพระแม่ตุลสีนะครับ So by singing all of these songs, we can purify our mind and we can remember Krishna. การที่สวดภาวนาวิงวอนต่อบทเพลงต่อกฤษณาเนี่ยก็ช่วยเราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นและช่วยมีความรักต่อกฤษณามากยิ่งขึ้น So sometimes devotees find it a lot of trouble in the beginning to learn these songs. บางครั้งเนี่ยยากมากที่เราจะได้การฟังเกี่ยวกับบทเพลงนี้ You know, we're not familiar with the words and we don't know the meaning. บางครั้งเราไม่รู้ความหมายเราไม่สามารถเปล่งบทเพลงนี้ได้ And so especially, the devotees from China, but not only devotees from China, devotees from all the countries, they find it difficult a bit, it's not easy for us in the beginning. สำหรับสาวกต่างประเทศเนี่ยก็ยากมากที่จะร้องเพลงหรือว่าฝึกร้องเพลงในบทนี้โดยเฉพาะประเทศจีนนะครับแต่ว่าช่วงแรกๆอาจจะยากแต่ว่าพอฝึกไปแล้วเนี่ยก็จะสะดวกได้ But by practice every day singing and reciting every day regularly, then gradually we start to remember and we take more and more pleasure. ด้วยการฝึกฝนร้องทุกๆวันพอร้องทุกๆวันเนี่ยเราก็จะมีความสุขแล้วก็เราก็สามารถที่จะร้องได้อย่างเต็มกำลัง So now we see devotees all over the world. They learn these songs and they can sing together and enjoy. เราก็สามารถเห็นได้ว่าเหล่าสาวกทุกๆคนเนี่ยร่วมมือนะครับร่วมแรงรวมตัวกันและสวดภาวนาบทเพลงต่อกฤษณา And these are not ordinary songs, but these are also all prayers and glorification of Krishna. นี่ไม่ใช่บทเพลงธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นบทเพลงพิเศษต่อสำหรับกฤษณา And by singing and by worshipping Krishna in this way, we're engaging in devotional service. ด้วยการอุทิศตนเสียสละรับใช้ก็จะสามารถทำให้เราเนี่ยรับใช้กฤษณาได้หรือว่ามีจิตใจที่มั่นคงต่อกฤษณา All right, so we'll read a bit more. Prabhupada writes a bit more. He said, those who are less intelligent want to worship different demigods for some material gain rather than worship Krishna.
พระทรงกล่าวผู้ด้อยปัญญาต้องการบูชาเทวดามากมายเพื่อผลกำไรทางวัตถุแทนที่จะบูชากฤษณา But here it is stated that a devotee who is always engaged in offering prayers to Krishna is worshipable even by the demigods. แต่หน้าที่นี้ได้กล่าวไว้ว่าแม้เหล่าเทวดาเองยังบูชาสาวกผู้ถวายบทมนต์แด่องค์พระขวานเสมอสาวกผู้บริสุทธิ์ไม่มีอะไรจะขอจากเทวดา The pure devotees have nothing to ask from any demigod. สาวกผู้บริสุทธิ์ไม่มีอะไรทั้งนั้นที่จะขอจากเทวดา But the demigods, they are eager and anxious to offer prayers to the pure devotees. แต่ถ้าว่าเหล่าเทวดาอยากจะถวายบทมนต์ให้สาวกผู้บริสุทธิ์ So we know there are many demigods, and people often worship these demigods to get material blessings. เรารู้ว่ามีเหล่าเทวดามากมายและถ้าเราขอต่อเหล่าเทวดาต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้ตามที่เราขอ But we should understand that the demigods can only give their blessings with the approval of Lord Krishna. เหล่าเทวดาเนี่ยทรงให้การขอพรให้กับเราได้เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยทรงมีความอิจฉาต่อ Krishna. So people may worship the demigods, but it's better if they will worship Krishna. ผู้คนอาจจะบูชาเหล่าเทวดาแต่ถ้าอยากจะให้ดีกว่านั้นก็ควรจะบูชา Krishna. And the demigods, they offer their respect to the pure devotees. เหล่าเทวดาเนี่ยทรงให้ความเคารพต่อสาวกผู้บริสุทธิ์มาก Because the demigods, they have material desires, but the pure devotees have no material desires. เหล่าเทวดาเนี่ยทรงมีความต้องการทางวัตถุเพราะว่าสาวกผู้บริสุทธิ์ทรงไม่มีความต้องการทางวัตถุใดๆ But at the same time, the pure devotees, they will also offer their respects to the demigods. และเช่นกันเหล่าสาวกผู้บริสุทธิ์ก็ทรงให้ความเคารพต่อเหล่าเทวดาเช่นกัน The pure devotees should be humble. They must be humble, otherwise they couldn't be pure devotees. สาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยมีความอ่อนน้อมถ่อมตนสูงไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้แปลว่าไม่ได้ถือว่าเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ All right, then read again. Prabhupada says, in the Nrsimha Purana, it is stated, any person who comes before the deity of Lord Krishna and begins to chantครับพวงมาลัยนะครับดอกไม้ที่หอมนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยแต่งตัวทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะทรงวิงวอนภาวนาต่อโกวินดา
So maybe you all know this song, how we sing Govindam Adipurusham Tamaham Bhajamin. So this is very famous. This Govinda song is also a prayer to Krishna. การสวดภาวนาโกวินดาก็เป็นการสวดภาวนาต่อคริชนาเช่นกัน There are many verses also in that Brahma Samhita which are similar. They all end with the line Govindamadi Purusham Tamaham Bhajamin. They are all prayers offered by Lord Brahma. ในบรมสมิตาเนี่ยก็จะมีการกล่าวต่อองค์श्री कृष्ณาเหมือนการสวดภาวนาโกวินดัมหริปุชัมเช่นกัน So it's very nice to learn these prayers and to recite them, and we can see here the benefit you get. เป็นสโลกที่ดีนะครับและเป็นบทเพลงที่ดีมากและเราก็ควรที่จะพึ่งพาบทเพลงนี้ That when we recite these prayers in front of the deities, then we get freed of sinful reactions. เมื่อเราวิงวอนบทเพลงนี้ต่อหน้าพระปฏิมาเนี่ยบทบาปทั้งหมดเนี่ยก็จะหายไปทันที And when we get free of sinful reactions, then we're more qualified to go back to Godhead, to go to the spiritual world. พอเราเนี่ยวิงวอนอย่างตั้งใจเราก็จะสามารถมีโอกาสที่จะกลับไปหาพระองค์ได้อย่างทันทีไม่ต้องสงสัย All right. So then the next item is about partaking of prasad. บทหัวข้อหลักต่อไปคือการรับประสาด So everyone enjoys taking prasadam. Everyone enjoys eating. So taking prasadam is also devotional service. ทุกๆคนเนี่ยทรงรับประสาดทรงมีความสุขกับการทานประสาด So there's a statement in the Padma Purana. A person who honors the prasad and regularly eats it, not exactly in front of the deity, along with charanamrita, which is the water offered to the lotus feet of the Lord, which is mixed with seeds of the tulsi, then he immediately can achieve the results of the pious activities that are obtained through 10,000 performances of sacrificial rites. มีข้อความโดยเฉพาะในปัตมาปุราณว่าผู้ที่ให้เกลียดและรับประทานประสาดเสมอไม่ใช่ต่อหน้าพระปฏิมาพร้อมดื่มจารณามฤตน้ำที่ถวายให้แด่พระบาทรูปดอกบัวขององค์พระกวาลซึ่งผสมกับเมล็ดต้นตุลสีโดยจะได้รับบุญเทียบเท่ากับการทำพิธีบูชา 10,000 ครั้งทันที So prasad means mercy. So the food which is offered to Krishna is called prasadam. ประสาทหมายถึงความเมตตาเมื่อเราเอาอาหารเนี่ยไปถวายให้กับคริชนาเนี่ยคริชนาก็จะทรงเมตตา And because the food is offered to Krishna, then there's no karma anymore in that food. It's without any karma. เมื่อเราถวายอาหารให้กับคริชนาแล้วเนี่ยอาหารนั้นก็จะไม่มีกรรม So therefore it becomes prasadam, and it means it's the mercy of Krishna. เลยมีนามว่าประสาดเพราะว่าเป็นพระเมตตาที่คุณของคริชนา We could also say that this food is the remnants of Lord Krishna, because first we offer the food to Krishna, and then we take after Krishna is taken, we eat the remnants of Lord Krishna's food. จะบอกได้ว่านี่คือพระเมตตาที่หาที่สุดไม่ได้เพราะว่าเราได้อาหารที่คริชนาเนี่ยทรงได้ชิมเองแล้วเราก็จะได้มาชิมที่คริชนาเนี่ยทรงได้ชิมรสประสาด So it's customary, you go to temple to see the deity, and after you see the deity, when you come out from the temple, then the temples, they will give prasad.
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อเราไปที่วัดเนี่ยก็จะมีพระปฏิมานะครับทุกๆคนเนี่ยก็จะได้รับประสาทก่อนที่จะเหล่าสาวกหรือว่าผู้คนเนี่ยได้กลับบ้านไป So if you take that prasadam on, we take that, we honor that food. It's not just eat, but we honor it. We take it with great respect because we know this food is from Krishna. เราไม่ใช่แค่ทานอย่างเดียวแต่ว่าเราเนี่ยให้ความเคารพให้ความเกลียดต่อประสาท So it's very powerful and it's very purifying. และเป็นมีพลังมหาศาลแล้วก็ทำให้เราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นได้ And people should take prasadam regularly, means every day they should get prasadam. ผู้คนควรที่จะได้รับทานประสาททุกวัน And it said by taking this prasad, you get the results of, it's like performing 10,000 sacrifices. การทานประสาทเพียงครั้งเดียวนะครับก็เทียบเท่ากับการทำบุญการทำพิธีบูชา 10,000 ครั้งทันที So when you do a sacrifice, you get a lot of benefit. It's very purifying. So similarly, when you take prasadam, it's very powerful, very purifying. เวลาเราเสียสละบางสิ่งบางอย่างเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้นเช่นเดียวกันการทานประสาทก็จะทำให้เราบริสุทธิ์ขึ้นได้เช่นกัน The next item is about drinking charanamrita. และข้อต่อไปก็คือการดื่มจารณามฤต So charanamrita is obtained in the morning while the deity of Krishna is being washed before dressing. จารณามฤตจะได้รับในตอนเช้าโดยเอาน้ำส่งให้องค์พระกวานก่อนแต่งองค์พระกวานผสมกับน้ำหอมและดอกไม้ So the deity is bathed with water which is mixed with perfume and flowers. พระปฏิมาเนี่ยทรงได้รับแต่งผสมกับน้ำหอมและดอกไม้ And the water which is collected from his bathing, that is they collect that water. That's very special water because it bathed the deity, and that water is then mixed with yogurt. น้ำไหลลงผ่านพระบาทรูปดอกบัวน้ำนี้เป็นน้ำที่พิเศษมากนะครับของพระองค์และนำมาผสมกับโยเกิร์ต So this way the charanamrita becomes very tasty. เช่นนี้จารณามฤตเนี่ยก็ทำให้มีรสชาติที่อร่อยมาก So it has a very nice taste and it also has spiritual value, very great spiritual value. ไม่ใช่เพียงแค่มีรสชาติที่ดีเท่านั้นแต่ยังมีคุณค่าทางทิพย์อย่างมหาศาล Yeah, because the water is mixed with the yogurt and then they will put also a little honey or a little sugar there also to make it sweet. น้ำเนี่ยเป็นน้ำทิพย์นะครับที่ผสมด้วยน้ำผลไม้นะครับหรือว่าน้ำโยเกิร์ตหรือว่าน้ำผึ้ง And there will be also many tulsi leaves also in the water. และจะมีใบตุลสีในน้ำเช่นกัน So the system is after the devotee has seen the deities, then he will also take some charanamrita water. หลังจากที่อาบน้ำให้เสร็จให้พระปฏิมาเสร็จเนี่ยเหล่าสาวกก็จะดื่มน้ำที่อาบให้กับกฤษณา So it's described in the Padma Purana that even a person who has never been able to give in charity and who has never been able to perform a great sacrifice
ดัง But ที่กล่าว oh, okay, go ahead. ดังที่กล่าวไว้ในปัตมาปุราณว่า แม้แต่ผู้ไม่เคยทำบุญให้ทานมาเลย ก็ไม่เคยทำบุญทำพิธีบูชายิ่งใหญ่มาเลย And he's never been able to study the Vedas. ไม่เคยศึกษาคัมภีร์พระเวทมาเลย And he's never been able to worship the Lord. ไม่เคยบูชาองค์พระควานมาเลย So he has never done any pious activity. เขาไม่เคยทำการทำบุญอันใดมาเลย But if he simply takes some if he gets some charanamrita and takes the charanamrita, he can be qualified to go into the spiritual world. แต่หากเพียงได้ดื่มจารณามฤตะก็สามารถที่จะมีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะกลับไปในอาณาจักรขององค์พระควานได้ So Prabhupada explains where every temple where the deity is worshipped, they'll have a big pot where the charanamrita is kept. เชิญพระบาททรงกล่าวนะครับก็จะเก็บรักษาอยู่ที่วัดเป็นประเพณีที่วัดจะเก็บจารณามฤตะไว้ในหม้อใหญ่ So the devotees come to see the deity and they offer obeisances to the deity, and then they will go and take charanamrita. สาวกผู้มาเยี่ยมเยียนแสดงความเคารพต่อพระปฏิมาแล้วดื่มจารณามฤตะ And they will be given 3 drops. You get 3 drops of the charanamrita. ก็จะ3 หยดนะครับในการดื่มจารณามฤตะ And the devotee should take the 3 drops and drink the drops, and they should feel very happy, and they should feel transcendental bliss. เมื่อเราสาวกเนี่ยได้ดื่มจารณามฤตะ3 หยดด้วยความยอมจำนนเราสาวกก็จะมีความปลื้มปิติสุข We have a prayer which you may say. If you like, you can also say this prayer when you take charanamrita. หากสาวกเนี่ยดื่มจารณามฤตะเนี่ยเราก็จะมีการสวดภาวนาเช่นกันหากสาวกท่านใดชอบก็ไปสวดภาวนาได้ There's a prayer. It goes Akala mrityu haranam sarva vyadi vinashnam vishnam padodakam vidva shirasham darayamyaham. The meaning is, after we've drunk the water from the lotus feet of Vishnu, คำแปลนะครับหลังจากที่ได้รับดื่มจากพระบาทรูปดอกบัวขององค์ชีวิชนู and this water destroys all diseases. พระสงฆ์นะน้ำสงฆ์นะครับน้ำสงฆ์ที่อาบน้ำให้พระนารายณ์นะครับก็สามารถที่จะชำระล้างความบาปทั้งหมดได้ And it takes away the chance of dying untimely. และก็จะช่วยให้หลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการเกิดเก็บตายได้ So I hold that water on my head. ได้โปรดนะครับมาอยู่ที่พระอยู่ที่บนศีรษะของฉันด้วยเถิด So sometimes, when devotee is sick, sometimes we will bring charanamrita for them, and we will give them the charanamrita to drink, and the charanamrita can help them to get better. บางครั้งเนี่ยสาวกป่วยนะครับเราก็จะเอาจารณามฤตะเนี่ยมาให้สาวกได้ดื่มแล้วให้สาวกเนี่ยหายไวๆ All right, and then the next item, to smell the incense or flowers offered to the deity. หัวข้อต่อไปการดมกลิ่นหอมของธูปและดอกไม้ที่ถวายให้กับพระปฏิมา So in the Hari Bhakti Sudodaya, there's a statement about the incense which is offered in the temple. ในหริบักติสุโดดายะมีข้อความเกี่ยวกับธูปที่ถวายให้พระปฏิมา So it says, when the devotee smells the flavor of the incense which is offered to the deities, then
they become cured of the poisonous effects of material contamination. เมื่อสาวกดมกลิ่นหอมจากธูปที่ถวายให้พระปฏิมาจะได้รับการรักษาจากพิษแห่งมลทินทางวัตถุ And it's described just like one becomes cured of a snake bite by smelling the medicinal herbs. เหมือนกับคนที่ถูกงูกัดแล้วดมยาสมุนไพรตามแพทย์สั่งพิษก็จะสลายไป So we have to understand how sometimes the devotee or the person may be bitten by a snake, and the poison from the snake affects the body. เราต้องเข้าใจนะครับบางครั้งเนี่ยงูเนี่ยเขาก็จะมากัดสาวกนะครับแล้วก็พิษก็จะสามารถที่จะไปในร่างกายบางส่วนต่างๆของร่างกายได้ And sometimes the people who is bitten by the snake, he will go unconscious. และบางครั้งเนี่ยถูกงูกัดก็จะทำให้ไม่มีสติ But there's special herbs which grow in the jungle. So some people who are very expert, they know how to use this herb to bring the person back to consciousness. ดังนั้นเนี่ยผู้ที่มีความเชี่ยวชาญบางครั้งในป่าหรือว่าในที่ที่ไม่มียาเนี่ยก็สามารถใช้สมุนไพรในการรักษายาพิษจากงูได้ So they get the herb and they just bring the herb in front of the person who's unconscious, who got bitten by the snake. And just from the smell of the herb in front of his nose, it can bring him back to life. ใช้ยาสมุนไพรแบบนำยาสมุนไพรเนี่ยมาให้ผู้ป่วยที่ไม่มีสติที่ถูกงูกัดเนี่ยมาดมนะครับเมื่อดมแล้วเนี่ยก็ทำให้สติหรือว่าผู้ป่วยนั้นนะกลับมาเป็นปกติ So that in the temple it's the same way. When the devotee comes to the temple, he just smells the incense offered to the deities, and he can get cured of all his material contamination. ในวัดเหมือนกันนะครับเมื่อเหล่าสาวกเนี่ยเดินเข้ามาในวัดก็จะได้ดมกลิ่นของธูปและดอกไม้ก็จะช่วยให้มีความบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น So this is the power of going to the temple and just smelling the incense or smelling the flowers offered to the deity. นี่คือพลังของการดมกลิ่นหอมของธูปและดอกไม้ก็จะช่วยให้เรากลับไปหาองค์พระกวานได้ And Srila Prabhupada explains, he said, when devotee comes to the temple, he should always offer something to the deity. He should offer some flowers or fruit or incense or something. ชิลปภาทรงกล่าวนะครับเมื่อเราเนี่ยเข้ามาในวัดเนี่ยเราควรที่จะนำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาถวายให้กับพระปฏิมาดอกไม้ธูปหรือว่าผลไม้ So if he doesn't have any money, then he should try to offer something, whatever he can. หากเขาไม่สามารถถวายเงินก็สามารถถวายบางสิ่งบางอย่างได้เช่นกัน And Prabhupada explains how in India, he said the system is all the men and ladies come in the morning to visit the temple, and they will bring something to offer. ในประเทศอินเดียนะครับระบบคือสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลายที่เยี่ยมวัดในตอนเช้าก็จะนำบางสิ่งบางอย่างมาถวาย Somebody may bring just a handful of rice, uncooked rice grains. บางท่านเนี่ยก็จะนำเอาข้าวหรือแป้ง1 กำมือก็จะมาถวาย Somebody else may bring some vegetables that they grew in the garden. บางท่านก็จะนำเอาพืชผักผลไม้ที่มาปลูกแล้วก็มาถวาย
vegetables. Pak. พืชผัก Right? Yeah, they will offer the vegetables to the deity. ก็จะมาถวายต่อพระปฏิมา And some people may bring some flowers which they gathered from the garden. แต่บางท่านเนี่ยก็จะนำเอาดอกไม้ที่ปลูกในบ้านนะครับในสวนบ้านแล้วมาถวาย And so even a few grains of rice or some little flour can be offered to Krishna. เพียงแค่ข้าวกำมือหรือว่าอะไรก็ตามก็สามารถที่จะให้ถวายต่อคริชนาได้ And it does. If you go to see the deity, or if you go to see a saintly person, it's the same thing. การที่เราไปมองพระบาทรูปดอกบัวของพระปฏิมาและได้พบสาวกผู้บริสุทธิ์เนี่ยก็มีความเท่าเทียมกัน You should bring something to offer to them. เมื่อเราพบกับคริชนาและสาวกเนี่ยก็ควรจะถวายบางสิ่งบางอย่างให้กับพวกเขาด้วย So it doesn't matter what you bring. Offering can be very humble. มันไม่จำเป็นว่าเราต้องถวายให้กับสิ่งที่คุณค่ามากแค่ไหนแต่ว่าเราต้องถวายด้วยใจรัก Or it may be very valuable. เราอาจจะถวายสิ่งที่มีคุณค่าก็ได้เช่นกัน Some people draw pictures and they bring a beautiful picture of Krishna and offer it to the guru, offer it to the spiritual teacher. บางท่านก็จะวาดภาพคริชนามาแล้ววาดภาพที่สวยงามมาแล้วก็จะมาถวายให้กับคริชนาถวายให้กับพระอาจารย์ของพระองค์ So a flower, a little fruit, a little water, whatever is possible, it should be offered to Krishna. ดอกไม้ผลไม้ต่างๆเนี่ยอย่างน้อยเราก็ควรจะถวายให้กับคริชนา And Krishna says in the Bhagavad Gita, a leaf, a flower, fruit, or water. คริชนาทรงกล่าวในพระวกิตาใบดอกไม้น้ำนะครับสิ่งเหล่านี้ก็สามารถถวายกับคริชนาได้ So when the devotee comes to see the deity in the morning, he's sure to smell the incense offered to Krishna. และเมื่อผู้มาเยือนในวัดนะครับได้พบปะกับพระปฏิมาแล้วเนี่ยก็ได้กลิ่นที่หอมจากพระปฏิมา And just by smelling the incense, he gets free of all the poison of material life. เมื่อได้ดมกลิ่นของธูปที่มีความหอมก็จะทำให้เขาเนี่ยหลุดออกไปจากผลบาป And then there's another evidence as stated, and if the smell of the garland that was offered to the deity in the temple enters into a person's nostrils, immediately his bondage to sinful activities becomes taken away. ในตันตรชัสตรกล่าวว่าไปในโพรงจมูกจะถูกขจัดออกไปทันที And even if one doesn't have any sinful activities, but if he just smells the flowers which are offered, he can make advancement. หากดอกไม้พวงมาลัยที่ถวายมาเนี่ยได้ดมก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ Just like one may be a Mayavadi, he may be an impersonalist, but he can become a devotee just by smelling the flowers. ไม่ว่าผู้ใดก็ตามผู้ที่ไม่เชื่อในองค์พระกวานมายาวาดีก็ตามเนี่ยก็จะสามารถมาเป็นสาวกได้เช่นกัน And there's the example about the four Kumaras, how they went to the spiritual world, and initially they were impersonalists. ตัวอย่างอย่างเช่นที่โดดเด่นก็คือเหล่าสี่กุมารที่เดินทางไปในโลกทิพย์แต่ว่าเดิมแรกเนี่ยทรงไม่เชื่อในองค์พระกวานไม่เชื่อในรูปลักษณ์
But they went into the spiritual world, and the Lord came there, and when the Lord came there and they smelt the flowers and the incense in the temple, and they smelt the tulsi from his lotus feet, then they became devotees. แต่หลังจากที่ได้ไปในโลกทิพย์และได้พบกับพระนารายณ์พระปฏิมาของพระองค์ก็ได้ดมกลิ่นหอมของดอกไม้และธูปที่ถวายอยู่ในวัดศรีกุมารหลังจากนั้นก็ทรงกลายมาเป็นสาวก So people who are impersonalists, they're not very pure, but they can become pure by contact with the flowers and the incense offered to Krishna. ผู้ที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์อาจมีมนทินแต่ว่ามาพบกับสาวกหรือว่าเมื่อได้ดมกลิ่นหอมจากธูปและกลิ่นหอมจากดอกไม้ก็สามารถที่จะบริสุทธิ์ได้เช่นกัน And then there's another statement in the Srimad Bhagavatam. และได้กล่าวไว้ในชิมัดบากตัมว่า It says, if one has not washed off all the reactions of sinful activities, he cannot be a pure devotee. ผู้ที่ยังไม่ชะล้างผลบาปออกไปให้หมดไม่สามารถเป็นสาวกผู้บริสุทธิ์ได้ The pure devotee has no doubts about the position of Lord Krishna as the Supreme Personality of Godhead. สาวกผู้บริสุทธิ์ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับความยิ่งใหญ่สูงสุดขององค์พระควานคริชนา So because he has no doubts, he will engage fully in Krishna consciousness and do devotional service. ดังนั้นสาวกจึงไม่มีข้อสงสัยใดทั้งสิ้นเพราะว่าพวกท่านเนี่ยปฏิบัติในการรับใช้อุทิศตนเสร็จรับใช้ต่อคริชนา And there's another statement also in the Agastya Samhita. และมีข้อความคล้ายคลึงกันใน Agastya Samhita. It says, just to purify the impurities of our nostrils, we should try to smell the remnants of flowers offered to Krishna in the temple. เพียงเพื่อทำให้โพรงจมูกบริสุทธิ์เราควรดมกลิ่นหอมจากดอกไม้ที่ถวายให้คริชนาแล้วในวัด So it's important to go to the temple and see the deities and to take part in the activities. เป็นสิ่งสำคัญมากที่ Can you hear me okay? Yes, Master. So, going to the temple is an opportunity to smell the flowers and to smell the incense offered to Krishna. เป็นสิ่งที่โชคดีมากที่เหล่าสาวกเนี่ยได้ไปวัดนะครับผู้คนไปเยี่ยมเยียนไปวัดเนี่ยได้พบปะพระปฏิมาได้เห็นพระปฏิมาได้ดมกลิ่นธูปหอมๆได้เห็นความสวยงาม Some people don't understand the importance of going to the temple. บางท่านเนี่ยไม่สามารถเข้าใจนะครับว่าการไปวัดเนี่ยมีความสำคัญยังไง And they miss the opportunity to get purification. แต่ว่าพวกเขาเนี่ยได้รับความโชคดีมากได้รับโอกาสที่ทำให้พวกเขาเนี่ยบริสุทธิ์ขึ้น And so Krishna consciousness movement is opening temples all over the world just to attract people to come and get purified. คริชนาจิตสำนึกเนี่ยทรงมีวัดเนี่ยทั่วโลกและทรงเปิดโอกาสให้ผู้คนมากมายเนี่ยได้รับมาพบปะกับคริชนา But this is Kali Yuga. People are very fallen. แต่ในนี้เนี่ยตอนนี้เป็นกาลยุคผู้คนทุกคนเนี่ยตกต่ำ They don't want to get purified. เราไม่ต้องการที่จะบริสุทธิ์ขึ้น They don't want to go to temple. พวกเราไม่อยากไปวัด They'll go to cinema, they'll go to movie, they'll go to bar, they'll go to so many sinful places.
พวกเขาอาจจะไปที่โรงหนังดูหนังไปผับไปบาร์หรือว่าไปทำบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าไม่อยากไปวัด We ask them to go to temple. Oh no, I have no time. ถ้าเชิญชวนไปวัดเขาก็จะตอบไม่ฉันไม่มีเวลา So we try to make the temple attractive. We want to attract people to come to temple. เราก็สร้างวัดเพื่อให้ผู้คนเนี่ยดึงดูดเข้ามาในวัดแล้วเพื่อให้ผู้คนเนี่ยหลงรักต่อพระปฏิมา We should understand human life is very special. เราต้องเข้าใจว่าร่างมนุษย์เนี่ยเป็นร่างที่พิเศษมาก The animals, they cannot come to the temple. เหล่าสัตว์ไม่สามารถที่จะมาในวัดได้ The temple is for the human beings. วัดเพื่อเหล่ามนุษย์ปุถุชน But come to the human form of life, they have the opportunity to understand who we are. การที่เราได้รับร่างมนุษย์เนี่ยเราก็ควรจะเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นใครและเรามีหน้าที่อะไร We understand we're not the body, we're spirit souls. เราต้องเข้าใจว่าเราเป็นดวงวิญญาณเราไม่ใช่ร่างกายนี้ So we need to go to the temple to see Krishna. แต่เราก็ต้องไปวัดเพื่อพบปะเห็นคริชนา Some people say, oh, I want to see God, I want to see God. We tell them, you go to temple, you'll see God. He's there in the temple. ผู้คนเนี่ยพยายามที่จะฉันเนี่ยอยากจะเห็นพระเจ้าอยากจะเห็นพระเจ้าแต่ว่าผู้คนก็ไม่ยอมไปวัดเพื่อที่จะเห็นพระเจ้า And then when they go to temple, they say, oh, it's only statue, it's not God. แต่เมื่อผู้คนเนี่ยได้ไปวัดแล้วสุดท้ายนั้นไม่ใช่พระเจ้านี่นั้นก็แค่รูปปั้นธรรมดา They do not see with love. They do not see with devotion. พวกเขาเนี่ยไม่ได้เห็นด้วยความรักด้วยการอุทิศตน We have to understand God is everywhere. เราต้องเข้าใจว่าพระเจ้าเนี่ยทรงอยู่ทุกๆคน And He's also in the temple. และพระองค์เนี่ยก็ทรงอยู่ในวัดเช่นกัน And in the temple, He comes, He takes a special form, in the form of the deity. และในวัดเนี่ยทรงได้รับรูปลักษณ์พระปฏิมารูปลักษณ์พิเศษในรูปลักษณ์ของพระปฏิมา And in the form of the deity, we're able to give service to Him. เมื่อมีรูปลักษณ์ของพระปฏิมาเนี่ยเราก็จะรับใช้พระปฏิมา We will bathe Him and dress Him. เราก็จะอาบน้ำให้แต่งตัวให้ And we cook food and offer food for Him. เราก็ทำกับข้าวและถวายอาหารให้กับพระองค์ And we offer the articles of worship like incense and lamp, ghee lamp. เราก็จะบูชานะครับอย่างเช่นธูปเทียนดอกไม้นะครับ And we sing songs about His pastimes for His pleasure. เราก็จะสวดบทเพลงเกี่ยวกับเรื่องราวลีลาของพระองค์ And we enjoy also dancing for His pleasure. เพื่อให้พระองค์มีความสุขและเราก็จะมีความสุขเช่นกัน So going to the temple, we enjoy chanting, dancing. การที่เราไปวัดเนี่ยเราก็จะมีความสุขและเพลิดเพลินกับการเต้นรำ And then we hear about Krishna's pastimes and we hear about Krishna's teachings. เราฟังเรื่องราวลีลาของคริชนาฟังเกี่ยวกับคริชนากำลังที่จะสอน When I first became a devotee, I used to go to temple every evening for the arti. ในขณะที่มาราชเนี่ยเป็นสาวกช่วงแรกๆเนี่ยมาราชก็จะทรงเดินทางไปวัดช่วงเย็นทุกๆเย็น And I used to come every evening from my job. I was working in a job and I would go to, after the work, I would go to the temple
to attend the evening arti, and we would have kirtan, chanting and dancing. หลังจากที่มาราชเนี่ยทรงทำงานเสร็จนะครับทำงานเรียบร้อยเสร็จเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นช่วงเย็นเนี่ยมาราชก็จะทรงเดินทางไปวัดเพื่อมีความสุขกับการฟังแล้วก็เต้นรำอย่างมีความสุข And the artis were always very ecstatic. อาร์ตีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความปลื้มปิติสุข And devotees would dance in ecstasy. เหล่าสาวกจะเต้นรำอย่างมีความสุข And I would go every night. I started to go every night. และมาราชก็ทรงเดินทางไปทุกเย็น And after the arti, then devotee would give class from the Bhagavad Gita. หลังจากที่อารตีเสร็จเนี่ยเหล่าสาวกก็จะทรงให้คลาสพระวกิตา And we would hear the Bhagavad Gita, and then after Bhagavad Gita class, then they would distribute a little prasadam to everyone. เราก็จะฟังพระวกิตาหลังจากพระวกิตาเนี่ยเหล่าสาวกก็จะทรงแจกจ่ายประสาด So in this way, this was how I was introduced to Krishna consciousness. นี่คือทางที่มาราชเนี่ยทรงเดินเข้าสู่คริชนาจิตสำนึก So it's very nice to come. Everybody's encouraged to go to temple and chant and dance and take prasadam. นี่เป็นสิ่งที่มีโอกาสมากนะครับที่ทุกๆคนเนี่ยทรงมีความสุขที่จะมาวัดนะครับมามีความเต้นรำแล้วก็ทานประสาด All right, so we will stop here tonight. โอเควันนี้เราก็จะได้จบกันนะครับ Are there any questions? หากท่านใดมีคำถามไหมครับ Okay, three people have raised their hands. All right, so who has the question? Vaishnavi? Hare Krishna Guru Maharaj. Yes. Hare Krishna Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glory to Srila Prabhupada. Today we read about Charanamrita. I have Gauranitai deities, so I give them a bath every day. So I can also make Charanamrita every day. Yes, you can. Yes. Yes, you should. You can make Charanamrita. And you have Tulsi also? Yes, Guru Maharaj. Yes. So when you bathe the deity, you put the Tulsi leaves in the water when you bathe the deities. So the deities also enjoy the Tulsi leaves. Okay. Yeah. And then you don't use, you whatever water you use for bathing the deities, what do you do with the water after you bathe the deities? I take little bit and pour it for the plants. Yeah, good. Right. Yeah. So you can make Charanamrita, and you can also distribute to devotees if you like. Usually, we'll make the Charanamrita, we will add some yogurt and some little bit sugar or honey. Okay. So I can take little bit of water, maybe half cup of water and half cup of yogurt, something like that, right, Yeah. Guru Maharaj? Yes, right. Yeah. Okay. And is there, they have to take bath before drinking charnam? If I give to someone, they have to be, is there anything like that, Guru Maharaj? Who? The devotee? If I give to my family member, they have to take bath before getting Charnamrita, honoring Charnamrita? No. Or not a problem. Okay. Prasadam, Yes. prasadam can be taken anytime. Okay.
There's a pastime that Lord Chaitanya came to the home of one person. In Jagannath Puri, there was one person called Sarvabhauma Bhattacharya. มีเรื่องราวของเจตญานะครับเจตนามาปรุนะครับทรงเดินทางไปในจักรนาถนะครับก็จะมีได้พบปะกับสาวก Sarvabhattacharya Sarvabhauma Bhattacharya. Sarvabhauma Bhattacharya. So he was, previously he'd been an impersonalist, but he had become a devotee. โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยSarvabhauma Bhattacharya เนี่ยทรงเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในรูปลักษณ์และหลังจากนั้นก็ได้มาเป็นสาวก So one morning, early in the morning, after Mangal Arti, Lord Chaitanya came and brought Mahaprasadam. ในช่วงเวลาเช้านะครับมาปรุเนี่ยก็ได้นำประสาดมา And so Sarvabhauma Bhattacharya, he was just getting up from the bed. Sarvabhauma Bhattacharya เนี่ยทรงตื่นช่วงเวลานั้นพอดี So Lord Chaitanya came and brought the Mahaprasad and gave to him. พระองค์เจตญาเนี่ยก็ได้พบปะกับเขาแล้วก็ได้นำประสาดให้กับเขา And Sarvabhauma Bhattacharya immediately ate it. และ Sarvabhauma Bhattacharya เนี่ยก็ทรงได้ทานประสาด So Lord Chaitanya was very pleased. พระองค์เจตญาก็ทรงมีความสุขมาก Because Sarvabhauma Bhattacharya, he was a very high-class Brahmana. Sarvabhauma Bhattacharya เนี่ยทรงเป็นพราหมณ์ระดับสูง So usually the Brahmanas, they're very conscious about things that they say, oh, I have to take bath, I have to clean my mouth, I have to clean my teeth and everything, I have to take bath and do my prayers. Then after that, then only I can eat. เพราะเราพราหมณ์สูงนะครับเขาจะมีความเคร่งนิดนึงว่าฉันต้องอาบน้ำก่อนฉันต้องล้างปากก่อนฉันต้องทำนู่นนี่นั่นก่อนเพื่อที่จะทานประสาดทานอาหาร But because Lord Chaitanya had brought the prasadam of Lord Jagannath, this is prasadam, so it's non-different from Krishna. So immediately you should take it. เพราะพระองค์เจตนามาปรุเนี่ยทรงนำประสาดมาจากจักรนาถนะครับที่พระองค์จักรนาถเนี่ยทรงถวายกับพระองค์จักรนาถและทรงได้รับเราก็ทรงรับอย่างทันที You don't have to wait. You don't have to do anything. You don't have to take bath. You don't have to worry about all the. Just immediately take the prasadam. เราไม่จำเป็นต้องรอเราไม่จำเป็นต้องอาบน้ำหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างก่อนเราสามารถทานได้ทันที Because this is the way of devotional service, and it's above all rules and regulations. นี่คือทรงอยู่เหนือการปฏิบัติศีลทุกท่านศีลทุกอย่างนะครับ Okay. Yes, Guru Maharaj, very clear. Thank you, Guru Maharaj. Okay, Vaishnavi. Yes, and then there's another question here from Yuvati Sachi Mataji. Hare Krishna, Guru Maharaj, and dear devotees, please accept my humble obeisances, all glory to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, my question is about Srimad Bhagavatam. Can I ask? Yes, you can ask. Yes. This is Srimad Bhagavatam 1.7.4. Srila Prabhupada said in the purport, devotional service or bhakti yoga is the function of the internal energy. Thus, there is no the inferior energy in the process of devotional service. We lost your voice. I lost your voice in part of this reading. Oh, sorry, Guru Maharaj. Yes, can I repeat? Yeah, I think you have to. Yes, the purport. Devotional service or bhakti yoga is the function of the internal energy.
Thus, there is no place for the inferior energy or material energy. And my question is, how does the internal energy displace the inferior energy in the devotional service? Well, Hare Krishna. Hare Krishna. Yogeshwar Prabhu. Yes, Prakash. Did you? โอเคมาตจีก็ทรงกล่าวนะครับว่าพลังงานเบื้องสูงนะครับในชิมัดภากตัมภาคหนึ่งนะครับก็ได้อ่านมานะครับว่าพลังงานเบื้องสูงเนี่ยก็จะช่วยเราเนี่ยพัฒนาในกฤษสำนึกเนี่ยได้ยังไงนะครับ Well, you have to understand that material energy is like darkness, and the internal energy is like light. เราต้องเข้าใจว่าพลังงานเบื้องต่ำเนี่ยก็เหมือนกับพลังงานมืดมิดแต่ว่าพลังงานเบื้องสูงเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยสว่างขึ้นได้ They say in Bengali, there's the verse in the Chaitanya Charitamrita, Krishna Surya Sama Maya Haya Andikar, Yahan Krishna Tahan Nahi Mayaya Adikar. That Krishna is like the sun and Maya is like darkness. Krishna เนี่ยเหมือนกับพระอาทิตย์และมายาเนี่ยก็เหมือนกับความมืดมิด So the Maya, that's the external energy. It's like darkness. มายาเนี่ยเป็นพลังงานเบื้องต่ำก็จะเป็นความมืดมิด And Krishna, that's the internal energy. และ Krishna ทรงเป็นพลังงานเบื้องสูง So wherever there is light, there will be no darkness. ที่ไหนที่มีความแสงสว่างนั้นที่นั่นก็จะไม่มีความมืดมิด Just like now is evening, and so the sun has gone down, so the darkness has come. และขนาดนี้เนี่ยตอนเย็นหรือว่ากำลังใกล้จะมืดแล้วเนี่ยความมืดก็ใกล้จะมา But as soon as the sun comes up, then the night is over and the darkness is gone. และหลังจากนั้นเดี๋ยวพระอาทิตย์ก็จะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วความมืดก็จะค่อยๆหายไป So darkness is the absence of light. ความมืดเนี่ยก็จะมีความอ่อนแอต่อความแสงสว่าง The external energy, the Maya, is there because there's no Krishna consciousness. พลังงานเบื้องต่ำอยู่ที่นั่นเหมือนกันแต่ว่าพลังงานเบื้องต่ำเนี่ยก็จะไม่มีกฤษณะอยู่ But wherever Krishna comes, then the Maya will go. เมื่อกฤษณะเนี่ยทรงมาที่ไหนก็ตามเนี่ยมายานั้นก็จะทรงออกห่างจากพระองค์ Can you understand, Yumati? Yes, Guru Maharaj, thank you very much. Hare Krishna, my obeisances. Hare Krishna. All right, there's one more question here. Is it Shilpa Mataji has a question? Yes, Guru Maharaj. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances at your lotus feet. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I have two questions. The first one being, when we are chanting and dancing in front of the deities, we feel some joy. Is that joy material or spiritual? Oh, well, we hope it's spiritual. It should be spiritual. The question is, why are you feeling joy? Sometimes, sometimes we have the example. Okay, Yogeshwara Prabhu, you can translate. มาจากที่เนี่ยทรงถามนะครับว่าเวลาเราเนี่ยอยู่ต่อหน้าพระปฏิมานะครับเราสวดมนต์วิงวอนเต้นรำนั่นคือความสุขที่ความปลื้มปิติสุขนั้นเนี่ยทรงเป็นทิพย์หรือว่าเป็นวัตถุมาก็ทรงกล่าวว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นทิพย์เสมอ Now, of course, sometimes you get people come to the temple and they're chanting and dancing, and they're chanting. They're not doing it for the pleasure of Krishna.
บางครั้งเนี่ยผู้คนเนี่ยทรงมาเยี่ยมเยียนวัดเต้นรำนะครับต่อหน้าพระปฏิมาแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำไปเพื่อคริสต์นา Sometimes they come in the bodily conception of life. อาจจะมาในรูปแบบของวัตถุนิยม And they dance, the way they would dance in a disco. พวกเขาเต้นรำเหมือนกับเต้นในผับ So that's not very transcendental. นั้นไม่ใช่การเต้นรำแบบทิพย์ But when we come to temple, we dance for Krishna. The consciousness should be there that I'm dancing for the pleasure of Krishna. ในขณะที่เรามาในวัดเราควรที่จะเต้นรำและเรามีความจิตใจจดจ่ออยู่ที่คริชนาเพื่อคริชนา But just because they're coming to the temple, so they get some benefit. แต่ว่าขณะที่เขาเนี่ยได้เยี่ยมเยียนมาวัดเนี่ยเขาก็สามารถได้รับประโยชน์ได้เช่นกัน And because they are dancing, they get some benefit. และเขาเต้นรำเช่นกันก็เขาอาจจะได้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆ It may not be pure devotion. ไม่ได้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ But they will get definitely the benefit of some pious activity. แต่ว่าการที่มาเต้นรำในวัดเนี่ยก็จะทำให้เป็นการเขาจะได้ทำบุญทำในระดับความดี But we come to the temple, we should learn how to properly behave in the temple. หากเรามาเยี่ยมเยียนในวัดเนี่ยเราก็ส่วนที่จะมีความแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนความเคารพต่อสถานที่ Srila Prabhupada showed us how we should dance. เชลโกปาเนี่ยทรงแสดงให้เราเห็นว่าเราควรจะเต้นรำยังไง You put your hands up in the air like Lord Chaitanya and Lord Nityananda. ทรงยกมือนะครับเหมือนองค์เจตัญญาและองค์นิตยานันดา And then you move to the left, and then to the right, and then to the left, and then to the right. และแกว่งแขนไปซ้ายขวาซ้ายขวา And this way, back and forward, in time with the chanting of Hare Krishna. และทรงเดินไปด้านหน้านะครับพร้อมกับการสวดภาวนา Hare Krishna. And we should look at the deities, we should focus our attention on the deity. และเราควรที่จะจดจ่ออยู่ที่พระปฏิมาและวิงวอนต่อพระปฏิมา And in this way, we can feel transcendental pleasure. และเราก็สามารถมีความรู้สึกนะครับความรักต่อคริชนาได้ Sometimes, we get the young boys come to the temple and the young girls, and the young boys are attracted to the young girls. บางครั้งเราจะเห็นได้ในวัดเนี่ยก็จะมีเหล่าวัยรุ่นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยทรงเดินเข้ามาก็จะสามารถทำให้ทั้งวัยรุ่นเนี่ยก็จะดึงดูดซึ่งกันและกันต่างเพศ And so this way, sometimes it's not very transcendental. สิ่งนี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทิพย์นะครับความมั่งคง But still, because it's in the temple, because they've come to the temple and they're chanting, and so there's some benefit there. แต่หากพวกเขาเนี่ยมาเยี่ยมเยียนในวัดก็จะมีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างเช่นกัน And gradually, we learn how to properly behave in the temple. และพอเวลาผ่านไปเขาก็สามารถที่จะรู้ว่าเราควรจะให้ความเคารพต่อวัดยังไง So it can be transcendental. It's going to be different for different people. สามารถที่จะมาในระดับของความมั่งคงได้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล For those people who are really genuine devotees, serious devotees, it will be transcendental. หากสำหรับสาวกนะครับมีความจดจ่อตั้งใจนะครับต่อพระปฏิมาเนี่ยก็สามารถที่จะมาในระดับนั้นได้ And for those people who are very neophyte,
then they will at least get material pious activities. สำหรับสาวกผู้ฝึกใหม่นะครับเขาก็อาจจะมีความสุขทางวัตถุแล้วก็มาในระดับของความดีได้ All right, Shilpa? Yes, Guru Maharaj, thank you. And I had another question. Is that okay? Do you have the time? Yes. On the material energy, we say she is inferior because she's unconscious. The elements are unconscious, not conscious. Okay. And the living entity is superior because we are conscious. But the personification of material energy, is she conscious? I mean, is it the same? Is it the material energies only of the elements and the false ego and all the things that we are studying right now in the third canto of Bhagavatam? Or is the person, like, because Maya Devi, we say Durga Devi, she's Maya Devi, personified of material energy. But she's a person. So how do we understand that? เราจะเข้าใจได้ไงนะครับว่ามายาเดวีหรือว่าพลังงานเบื้องต่ำของพระองค์เนี่ยทรงมีความมีความกลัวต่อคริชนาแล้วก็ทรงมีสติปัญญาเหมือนหรือว่าเหมือนพระแม่ดูกาหรือเปล่าพระแม่เพราะว่ามายาเดวีเนี่ยก็ทรงเป็นพระแม่ดูกาใช่ไหมเราก็ควรจะเข้าใจในคำถามนี้ได้ยังไงครับ Yes, she's a person. She's conscious. She's a person with that responsibility, personification, as you say, of the material energy. The material energy you described, the elements of the material nature, the inferior energy. ถูกต้องนะครับเพราะว่าพระแม่พลังงานเรื่องต่ำของคริชนาก็ทรงมีรูปลักษณ์นะครับก็คือดูร์กาเช่นกันแล้วก็มีสติปัญญาเช่นกันแล้วก็มีพลังงานเบื้องต่ำที่ทรงเป็นภายใต้การดูแลของโลกวัตถุก็มีเช่นกัน Right. So in the Bhagavad Gita it describes how there's different elements of the material nature, earth and water and fire, air and ether, mind, intelligence and false ego. ในบวรกีตาเนี่ยก็กล่าวเช่นกันนะครับกับความรู้ของโลกวัตถุเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้ไงจากธาตุนะครับดินน้ำลมไฟอากาศแล้วก็ย่อยไปอีกก็คือสติปัญญาอหังการและจิตใจของเรา So this is Lord Krishna's inferior energy. และอันนี้คือพลังงานเบื้องต่ำของพระองค์ There are two kinds of prakriti. There's the inferior prakriti and the superior prakriti. ก็จะมีสองลักษณะในการสร้างโลกวัตถุด้วยกันก็คือมาสร้างโดยตรงแล้วก็สร้างโดยอ้อม So the inferior prakriti, it's inferior because it does not have any consciousness. ก็คือพลังเบื้องต่ำก็คือเขาเนี่ยเขาไม่มีสติปัญญาคือเขาไม่สามารถที่จะอยู่ใกล้พระองค์ได้ก็อยู่มีความมืดมิด So the personification of these elements, the personification of the material nature is Durga Devi. ผู้ที่ดูแลนะครับผู้ที่อยู่เหนือในการดูแลสิ่งเหล่านี้ก็เป็นพระแม่ดุร์กาเดวี And she's a person. และพระองค์ทรงมีรูปลักษณ์ She's conscious. พระนางเนี่ยทรงมีสติปัญญา She's the consort of Lord Shiva. ทรงเป็นภรรยา
ของพระแม่ศิวะของพระศิวะ So she's conscious. Her responsibility is over these material elements. หน้าที่การงานของพระแม่ดุร์กาคือการที่ดูแลนะครับธาตุสิ่งเหล่านี้ Thank you, Guru Maharaj. That's very clear now. Thank you so much. Okay, Hare Krishna. Must be very early there. It's about 8:30 in the morning here right now. Oh, okay. It's a good time. Other side of the world, yeah. And your voice is very clear. Oh, that's good. Good connection. Yeah, the sun is just coming up and it's the day is just beginning here. Oh, okay, we have another question here from Komadaki Maharaji. Thank you, Guru Maharaj. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, actually mine is not a question. I just wanted to check with you something. The Evolve Pune team, they sent an email, they told me to you regarding the sharing. Yeah. Just wanted to check with you, Guru Maharaj, did you receive it? Yeah. Oh, okay. So they just wanted to know, the confirmation, and they also wanted to know if they have to send you like a reminder or something on Saturday. Is it necessary, Guru Maharaj? No. All right. Okay, then I'll just inform them. Thank you so much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Now Padma has a question. Is it Padma? Hare Krishna, Gurudev. Yeah. Yes, Hare Krishna, Gurudev. Please accept my humble obeisance at your lotus feet. All glories to Srila Prabhupada. I have two quick questions, Gurudev. One is, when you offer bhoga to Krishna, can we sometimes offer these dry manjaris when they become brown? Offer mango leaves. No, dry manjaris, tulsi. Oh, dry manjari. Dry manjari. Yes. Yeah. Yes. Yes, you can. Okay, and the other question is, Gurudev, now in some places in the book, they say Vaikuntha. Sometimes they mention Kingdom of Godhead. Is there any difference between these two? Not really, no. It could be the same thing? Yeah, could be, yeah. Okay, I was wondering whether there's a difference, so that's why I just wanted to clarify. Gurudev. Kingdom of God, it could be Vaikuntha, it could also be Goloka. Okay. Right? But Kingdom of God is more, we don't know if they're talking about Goloka Vrindavan or if they're talking about Vaikuntha. But anyway, both are the Kingdom of God. But if they say it could be Mathura, Dwarka, any place also? Yeah, well, Mathura, Dwarka, they're also more within the realm of Vaikuntha. Okay, thank you, Gurudev. Understood. Thank you so much. มาจากจีนนะครับทรงถามนะครับว่าเราสามารถถวายใบตุลสีที่แห้งได้ไหมก็สามารถถวายได้นะครับแล้วก็คำถามนึงก็คือโลกทิพย์นะครับโลกทิพย์เนี่ยหมายถึงเวกุนตะหรือว่าโกโลกานะครับมาก็ทรงบอกว่าโลกทิพย์เนี่ยทรงรวมกันเหมารวมนะครับไม่ว่าดวาริกาหรือว่าวินดาวันก็ทรงอยู่ในโลกทิพย์เช่นกันนะครับ Okay, so there are no more questions. I don't see, is there any more questions? No? Hare Krishna, Guru Maharaj, I have one question. Can I ask? Okay.
Guru Maharaj, with regards to Charanamrita, right? I'm actually wondering, something with regards to Sri Devi Mataji's question in the other class, when we actually come across animals who are sometimes we rescue them or when they are in trouble and everything. So it happens in my place as well. So what we do is we give them Charanamrita, the Abhishek water, and then say the Maha Mantra a little, and then we set them free to their fate. So I'm just wondering, what exactly would the effect be for these animals when they actually receive this, Charanamrita and the, Maha Mantra and everything? What kind of relief they will get actually? What kind of animals are these? Cats, basically, Uh-huh. kittens. And the stray kittens, the mother leaves them and they're sometimes on the verge of death, or we can't take care of them. Mm-hmm. So what we do is we just give them the things and then we set them free in the taman, the garden there. So I'm just wondering what exactly will happen to them. Well, it gives them the opportunity in the future they may get a human body quicker. Then in the next life they may have the opportunity to get a human birth and may even get birth which connects them to devotional service. Okay. Guru Maharaj, and then I wanted to ask, this pastime where Ramanujacharya gave prasadam to the fish and they developed the forearm form, right? That happened because of the potency of Ramanujacharya, is it? When he gave the prasadam? Well, it may have been the prasada also. It could be the prasadam, because that's very important that you have the pure prasadam, which is cooked by pure devotees and offered by pure devotees, the cooks and the priests who offer, that they were pure. Then the prasadam is very powerful. Okay. All right, Guru Maharaj, thank you so much. Hare Krishna. Hare Krishna. Yogeshwara, were you able to follow that? Yes, Maharaj. Maharaj ก็ทรงถามว่าเวลาเราจะนำบริตาเนี่ยเอามาให้กับสัตว์นะครับสัตว์ที่ยากไร้นะครับหรือว่าสัตว์ที่ไม่มีการดูแลนะครับเราก็ให้สวดมนต์ให้กับสัตว์หรือว่าเอาประสาทหรือว่าจะนำบริตาเนี่ยให้สัตว์เนี่ยได้ดื่มเนี่ยเขาจะได้รับร่างที่ดีกว่าไหมหรือว่าเขาจะบาปของเขาจะชะล้างหรือเปล่านะครับมาร์ชก็ทรงกล่าวนะครับว่าสัตว์เนี่ยเขาก็จะได้รับร่างมนุษย์ที่เร็วกว่าเดิมนะครับก็สามารถที่เขาจะได้พัฒนาในระดับที่เผ่าพันธุ์ที่สูงกว่าได้ All right, so there are no more questions, so we will stop here tonight. And we thank Yogeshwara Prabhu for translation. I thank all the devotees for their questions and for participation, listening. Thank you very much. We hope everyone will have a nice weekend and see you next week. Hare Krishna. Srila Prabhupada. Hare Krishna. Jai. Jai. Srila Prabhupada ki jai. Jai.